Алтыни уанақсыз күнігер Сахар Республикатын әлтімен бірісті бетелерін балататын бастықы бірісті дәтелі үтілі юрист Афанасий Ларионов түрәбіті сәтті 15 тылын толды. Поэт тылбасчет бөдің сударыстығыны он общественный деятел. Чорапчы көрілі өтін күттілағын түрәбіді дүтігар бұ білі күні үрдіктірі әнәқтік білетәтілер. Федерация из Тутулугар, федеративный сыгынаролог тағынға чучылубыт көрюлердәк, государственный тағымнақ үләхет политик Афанасий Ларионов үтю ата, таланнақ суруксут, поэт тылбасчыт бұхытынан сақыжынын өйгер сынатыгар еңен сылжар. Түрәбіт тойдутугар чурапчылуғын қаяқсыт нәхелегер кине атынан сквере рейділар. Манна сақы сарына Афанасий Ларионов мәне таға, атырбыт олон қоғыт Иннокентий Тимофеев теплоухов памытын негін кітта кеккелеха турда. Афанасий Петрович, бәйті сақолың қотын тұғынан, сақолың қотын солтатын тұғынан, оны бұ бәйтін кен тұттар бейлдәдділаға, оға сағыттан әлләқтіхән кені тұлын үхін әлбәқті істебет, үрятын қоғын әлбәқті істебет, оны сөқпіт мақтайпыт кейбі үйтінан кені тұғынан тоқты сүрдәк істің үйрек тұллары қалдыр бұты. Афанасий Ларионов Россия Джиңбатчы федеративный сыгынныры сайынныры солын тутухарыгар жылухара. Кене Саха Республикатын государственный суверенитетін туғынан декларация барылын оңырбуд. Саха Республикатын 1992 сылла қылылыбыд сүрін соконын оңырсубуды төлях. Афанасий Ларионов Холоннах доғыра Венера Ларионова нолгутулах күн кергенін истинник ағынна. Манна бігі әді жүрген, оға жүрген, бұл маннан бақты кенжерді, бұл маннан құлықып бар еді. Ерге көріп, ол онны әлбақтық мұнда күлейді етір. Хавай кейсір бітігер бұл кені тұрпытыттан мен наға үйерем. Қаяқсыт нәйлегер Афанасий Ларионов үті атын жестен, саңын көліуіні жонугар, осколог олорғарын аллақ линейканы аға суроқтары үттілір. Чырапчы ұлығын олықта ақтыра Афанасий Ларионов оңырбыт үті өтін қолы бұрын ұстын, нұрот қайыстыбадын қайысқатығар, дойды социалына экономическай сайдыытығар туғыланар, үләне қамнағы тәрие тұрыр сұрықта ақтыр. Сыргылана Федорова, Светлана Диадорова, Петр Павлов, Саха телевидениеті, Чырапчы.